Zetará niki Nobi sallallahu alaihi wasallamor Eid milad goré, ói de yíanor mazé tará kúci wagera goré, rati yíanoré tazim goré, Eid mana. Taráttu cubhat ókkol aró asé. Taráttu hodún wahami dolil asé. Kessú hoiyí ar kessú hoiyér bútore. Hoó de hondilla, tuáñrattú Nobi sallallahu alaihi wasallamor muhábbot nái, añáráre hoó de. Tuáñra hoó de añáráre mana goró. Nobir hoó de muhábbot zahér goró, kintu mana goró. Hoó de añára Nobir taarif gorí de, cér gaire, kawal gaire, mana asé niki? Tui tará hoó de hondilla, yar uttú hoi dibo. Tuáñra inama cér, inama, yani, cirik, hoto dilla, Nobire Allar zagar mazé foóñsai de bóle, Nobi zeddur mustahik, zeddur usul mazé foóñsai de bóle, gaib zane bóle, hoó. Ar ki hoó, hoó de Nobi sallallahu alaihi wasallam tuáñrar mojlisor mazé házir bóle hoó. Nobiye ítarar mojlisor mazé bóle házir ó, hé rati ibár mazé. Nobi sallallahu alaihi wasallam, yani, cér wagera gaile. Te Nobi sallallahu alaihi wasallam hoó, Bangladecor mazé idún maincé zodi, Pakistanor mazé idún maincé yó, Iranor mazé idún maincé, endilla Turkistanot falanat, dosanat, Erakot, Misirot falanat, dosanat, idún decor mazé zodi bekkúne zodi hé rator mazé endilla cér kawal wagera zin niki cirik bedat te cirik miyaya, Nobi zeddur mustahik, zeddur usul tuli fela, endilla tuáñra gaile, use goríyare, endilla Nobir fottí mojlisor mazé hone hone aile, Nobi hoó, hozon Nobi. Yián akolor mazé no de hotá. Yián córiyote yó no gosé, akole yó no gosé yián. Yián bilkúl golot. Ar zetará niki Nobi házir bóle hoó, ítara misá. Misá. Añára deikké bóle cóitan Iblis aiccé de. Ar Nobire tuáñra keéngorí deikkó? Nobi de mori giyói, keéngorí házir deikkó? Cóitan Iblis íbar sónna dóijje de buli, Nobir sónna de honikka dóri no fare. Te noóile batil. Te ítara hoó de ki tuáñra Nobir muhábbot, tuáñrar bútore nái, añára muhábbot zahér goitté mana goró. Ítara hoó de hondilla, Nobi sallallahu alaihi wasallamor muhábbot sáhaba keramor dóil, jan mal diyé de Nobilla buli kurban di félai de tará. Endilla tabiin, endilla ulamaye salafe keram, aijja, yar bútore udda Ahle Sunna wal Jamaa, ítarar dóil muhábbot ókkol honikka ói no faribo. Abadan ói no faribo. Tará honikkaye endilla gorí Nobi sallallahu alaihi wasallamor muhábbot zahér no goré. Honó uggwá mojlis tuáñra dahái do. Tará honó uggwá umoror mazé endilla uggwá mojlis goijjé dahái do, ze mojlisor mazé manúic ókkol mataiyaré, boiyaré, endilla cér gon, endilla kawali wagera gon, gaiyaré, ere kattali goron, baade Nobi sallallahu alaihi wasallamor taarif goron, baade ítara Nobire házir óiye buzon, ar Nobir muhábbot zahér goijjé buzon. En hoón, endilla hoódin kitab mazé nái idda, no udda gorí tará. Gorá ítarattú foitto de. Gorá ítarattú foitto de. Hoó. Ar tuáñra Nobi sallallahu alaihi wasallamor taarif goille, Nobi sallallahu alaihi wasallamor endilla muhábbot zahér goille, cér wagera gaile, kaida mutabek cirik no óile, Nobir hók borabor dud óile, tuáñrare córiyote mana no goré zodi atikka atikka goró de óile. Atikka atikka goró de uggwá maincé, tóra masala uggwá mela goró, ere cér gaiyó Nobi sallallahu alaihi wasallamor taarif. Endilla honó uggwá madrasar mazé jolsa goijjé, jolsa goijjé, hafla goijjé, ere gaiyó. Lekin tuáñra hás gorí ek din bosóror mazé dóriyaré raiti bare, 12 tarikká rait, hás gorí edin gaór, edin khususiyot goró, khususiyot yián kiyólla goró de? Khususiyot gorón, yián óiye de ki mana gorá za de. Te ítara hoó de ki añára iín gorí de suwabolla. Tará cubahator dolil bútore ki? Hoó de añára iín gorí de suwabolla. Allar hañsé suwab faibálla, ekkán nobir yad goríyaré, endilla nobir ekkán tar, yani, uggwá, yani, yadgiri makkán añára endilla ham gorí diyé, maincóre hána hábai. Toi añára ruza dórir, Kuran forir, nomaz forir, miskinor sodka wagera gorir, toi yián honó mana asé niki? Tará ki hoó zar? Honó ekkán bála ham, honó ekkán bála ham zodi Nobi sallallahu alaihi wasallam no goré, sahaba kerame tará no goré, Nobir zomanar mazé fana za, sahaba kerame no goré, yián tará goríbolla bóli endilla gunjaic accíl, gorí faittó, takaza accíl. Yián goríbolla mané yó honó no accíl. Yián goittó mané yó no accíl. Toóu no goré ham yián. Hoóde yián ulama ókkole bedat bóli hoiyé. Nobi sallallahu alaihi wasallam formade, "من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد." Buhári Córif or riwayat. Hoóde ze niki amol ekkán goijjé, ham ekkán goijjé, ebadotor ham, suwabolla goré de ham, kurbot hásil goré de ham, hoóde añárar amor nai, ene añára no gorí, amor no gorí. Hoóde yián rod gorá zaibo, rod mane ki? Firai diya zaibo, to firai diya zaibo, yián kobul no óibo diri. To tuáñra goró kiyólla? Nobir zomanar mazé taráttu endilla goríbar, yáni kúci goríbar nobi óiye de din yiánor, endilla suwabor niyote nobir muhabbot zahér goríbolla bóli sahaba keram zomanar mazé tará endilla yián gunjaic accíl, takaza accíl, lekin no goré. Mana no accíl, toóu tará ham yián no goré. No goré kiyólla? Yián córiyotor mazé nai de tolla. Nai de tolla. Tuáñra keéngorí nelo de yián? Nai de siz kiyólla moto tuáñra ebadot banor. Allaye hoódde ki, "أم لهم شركاء شرعوا لهم من الدين ما لم يأذن به الله." Ítarattú Allar fúañti córik asé niki? Ar uggwá endilla rob asé niki? Allar fúañti córiyot, Allar fúañti ítarare arekkán banai diyé de, ebadot ekkán nelai diyé de. Subhanallah, in kafer ókkole hoiyé de. Yá zetará bedat gorér, ítara cirik gorér de hoói no fare. Kiyór mazé? Cirik gorér de, córiyot ebadot in nelai don Allar ham, in mukorror goron Allar ham, inor mazé tará Allar loi cíyar gorér de, ze bedat gorér de. Nauzubillah, in dhoóñr ekkán, yáni guná, kobira guná, cirik, maincé no buzé de. Toi ítarare hoó de hondilla, baki. Accá, tuáñra ham yián goródde. Nobiye de no goró bóle hoó, sahaba keram no goró, tuáñra zain no. Tuáñra to suwabolla goró, suwabolla no óibo, suwab no óibo, kobul no óibo, bedat. To tuáñra yián hoibá né, hone goijjé yián hoibá né, hone nelai hoibá né. Tuáñra sokkari mokkari inde gorí félodde. Bout zone hoi no fare. Tará hoó de hondilla, 350 hijri baade Misiror mazé hodún Yahudi hodúne Fatimiyin bóle hoó tará, Ubaidiyin, Fatimiyin bóle hoó. Nobi sallamor zerfua Fatimar nati bóle hoó tará, futi bóle hoó tará dawa gorí aré Yahudi ine hókumot goijjé. Ítarar uggwá hákim, raza uggwá ye, musolman ókkolore bola zori zobordosti gorí aré ham yián nelai de. Hoiyé de hondilla, hoó de Nasara ókkole hoó de Isalla bóli Eid milad gorí fare, añárar nobilla añára hókdar, ehón gorá baire. Toi ekkán, añárar Yahudi ókkole nelai di, óile yián, ham yián, añára keéngorí yián gorí yián de Yahudi ókkole añára dóngco goittó sádde. Ar 12 tarík Rabiul Awal keéngorí goijjé yián. Hás gorí, hé din de nobi moijjé de sobut, lekin óiye de sobut nai. Nobi sallallahu alaihi wasallam óiye de hono tarík illa riwayat sóiyi ekkán de nai de. Ektilaf riwayat ókkolor mazé. Te hakikot bábi saile, añárar uggwá, nobi sallallahu alaihi wasallam moijjé de yián uggwá, añárare te bodola loibolla uggwá, añárare corom dibolla, din yiánor mazé kúci goríbolla bóli, óiye bóle hoiyaré moijjé de yián goródde. Iín hodún buzé de hotá, etolla bedat iín ere de bóle, wallahu alam.